G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ ha pa ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi leh ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te chehˇ ve hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo loꞈ e ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ tehꞈ chi hk'e shawˍ ve yoˬ le. Te leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve shawˉ teˇ shiˉ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ leh teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ ha pa awˬ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ le le ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ponˬ peuˬ, venˇbaˆ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai ve hk'e le, venˇbaˆ te ve chaw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve law le. Venˇbaˆ pa taw leh Yeˍsuˆ kaꞈ g'a suh ve law, chi hk'e ceh ceh ve law k'o, ngaˬ hui mehˆ hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh, venˇbaˆ k'oˆ ve htaꞈ maˇ te tuˬ chi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'aˇ nuˇ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a te yaꞈ k'oˆ yaꞈ dawˇ yaꞈ yaw yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ maˇ sheh yuˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ponˬ kuiˬ nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ tuˬ, teꞈ chiˉ a ciˉ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Haꞈ k'aˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ htaꞈ dawˇ nawˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. G'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ le, g'a mawˬ ve yoˬ. Leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Caˇ leh kaˇ naˉ ehˉ 26 htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yaꞈ e law k'o hk'e leh, pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn, pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa leh pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ liˇ k'awꞈ te tehˉ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi-a le. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, chaw mawˇ kaꞈ shuˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hk'e le k'awꞈ dawˇ laˇ k'o hk'e leh, ngaˬ kehˉ mawˇ ve g'a k'awꞈ chehˇ pa taw maˇ mawˇ sheˍ ve hk'e le k'ai-a paˆ. Yaˇ ehˉ htaˇ, iˉ kaˆ maˇ tuˬ shiˍ htaˇ mehˆ kaꞈ yaˇ nehˬ htaˇ, bon lawˬ kuiˬ awˬ k'ai leh bon ca lawˬ leh pawehˇ cawˬ caˇ laˇ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca kaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, oˇ, ngaˬ awˬ hk'e leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ leh, venˇbaˆ cawˬ a pa taw pawehˇ cawˬ chi maˇ caˇ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'e leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ chiˇ la kaꞈ ngaˬ maˇ ca yuˬ caˇ. Ngaˬ pawehˇ maˇ caˇ, ngaˬ maˇ daꞈ kehˬ leh k'oˆ leh oˇ hk'e le k'oˆ ve chehˇ ve ngaˬ hui g'a kaˇ ve le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ k'o maˇ kaꞈ maˇ caˇ ve k'o, maˇ kaꞈ maˇ yuˬ ve yoˬ le. Pawehˇ cawˬ oˇ ve htaꞈ oˇ hk'e le te ve htaꞈ g'a mawˬ jaw le, g'a kaˇ jaw naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te cawˇ le. Oˇ hk'e te cawˇ ve yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh oˇ hk'e maˇ te cawˇ laˇ. Caˇ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hiˉ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, pawehˇ cawˬ caˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve chi awˬ hk'aw te leh pawehˇ cawˬ caˇ ve htaꞈ loꞈ la tuˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ loꞈ e leh venˇ hk'aw loꞈ e leh awˬ ti ca gu e tuˬ ve htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ ca te ve pa taw awˬ ti hk'a dehꞈ gu teh leh, oˇ kaˬ lo yawˇ hui mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ teˇ geh caˇ ve le. Hk'a dehꞈ dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ caˇ ve k'oˆ chi mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ ve awˬ teˇ poˬ caˇ ve le. Laˇ ve Htaiˇ ve hk'aw k'o leh, a haˍ hk'aˇ oˇ hk'e le shawˍ ve le, oˇ hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, oˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh teˇ geh hpoˆ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Nawˬ hui awˬ hk'aw teˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ. Laˇ awˬ hkawˇ k'o chi hk'e k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ ngaˬ chiˇ hawˇ lehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ chehˇ ve le, chiˇ hawˇ lehꞈ tuˬ yoˬ. Paw hkuˇ ve teˇ hpaˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ yawˇ geh awˬ mui caˇ chehˇ ve chi ma ma ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ laˇ ve teˇ htaˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo shawˍ shaꞈ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ-oˬ le, nawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ ngaˬ leh a tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ na nyi chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui pawehˇ caˍ awˬ caˇ ve k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi a nyi law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ciˇ loꞈ la leh, yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Awˬ laꞈ g'awˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ yaw ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e kaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui 12 g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ ngaˬ chiˇ hawˇ lehꞈ tuˬ yoˬ, teˇ g'aˇ ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hui chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shu yawˇ awˬ to ngaˬ leh a, ngaˬ leh a k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ na ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o, pawehˇ caˍ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la leh, yaꞈ nyi hk'e le pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve awˬ to, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ chaˬ nyi tehˆ nyi tuˬ ve chi ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'o, shu awˬ pon maˇ heˆ. Choˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e k'oˆ le, Awˬ, Yeˍsuˆ-aˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ hawˇ lehꞈ tuˬ ve meh, Yuˇdaꞈ leh-aˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ hawˇ lehꞈ tuˬ ve meh, Peˍtruˆ laˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ hawˇ lehꞈ tuˬ ve meh, Yoˇhanˬ leh k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ chi hk'e maˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ to laˇ k'oˆ ve shu maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, bon yehˬ hk'aw loꞈ la bon hkawˇ na k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e le, a lo, yaꞈ nyi k'o oˇ hpaˇ maˇ laˬ leh bon hkawˇ k'oˆ ve, oˇ hpaˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ve, nawˬ awˬ pon mehˆ nawˬ shu awˬ pon k'oˆ chehˇ ve, cawˇ maˇ cawˇ ve oˇ ve shu nawˬ htaꞈ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te cawˇ le k'oˆ ve maˇ nyi. Awˬ laꞈ g'awˇ chi ve teˇ g'uiˬ yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Ngaˬ leh-aˬ, Yeˍsuˆ-aˬ, ngaˬ leh-aˬ, oˇ ve hpaˇ leh nuˇ ve hpaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ maˇ k'oˆ, Ngaˬ leh-aˬ, ngaˬ leh-aˬ k'oˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh, yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw loꞈ la, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ leh-aˬ, ngaˬ awˬ to leh-aˬ, nawˬ htaꞈ keu leh maˇ keu leh chaꞈ nyi tuˬ ve a shu awˬ to ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve shu htaꞈ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ piˇ shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve yaꞈ, shu hk'aˬ hk'e k'ai ve yaꞈ piˇ. Oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh, yaꞈ nyi hk'e le pawehˇ loꞈ e te ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaꞈ nyi cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui dawˇ nyi cawˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, shu awˬ pon tiˉ ngaˬ hui ca dawˇ nyi leh, shu htaꞈ tiˉ ngaˬ hui ca k'oˆ k'ai ve, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui maˇ nyi, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ngaˬ hui maˇ gu, shu htaꞈ gu a tiˉ dawˇ k'ai ve, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui gu a laˇ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ to yawˇ gu a laˇ k'o hk'a peu-eˬ daꞈ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ maˇ gu leh shu htaꞈ ca gu piˇ lo shu dawˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ maˇ daꞈ sheˍ ve le. Awˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a suh ca k'oˆ k'o naˉ, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ ve le bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw yaꞈ nyi a teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Awˬ lawn k'o, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ le. Leh dawˇ a nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui kaꞈ a hk'e le taˇ teh baˬ. Dawˇ a nyi le, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yuˬ laˇ, ngaˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yuˬ laˇ k'oˆ leh dawˇ a nyi. Teˇ pawˆ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e le awˬ moˍ lonˉ teˇ hpoˆ mui a leh hkaˇ suhˍ te kuiˬ awˬ nyi chehˇ ve ceˇ k'o pawehˇ chaw teˇ nyiˇ ha chehˇ ve naˉ, hkaˇ suhˍ te kuiˬ awˬ nyi leh hkaˇ suhˍ te maˍ laˇ ve oˇ ve chaw cheuˬ jaˇ ceˇ oˇ ve hpaˇ te puiˉ jaˇ. Oˇ htaˇ hk'e te cheuˬ leh peuˬ a laˇ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ kaꞈ te peuˬ piˇ ve te peuˬ k'oˆ ve, chaw chi ma ma ve mui a ve nyi sha jaˇ daꞈ jaˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh hta paˍ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ve, nyi awˬ nyi sha jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ laꞈ sheh hta paˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh sheh k'ai paˍ, พิธีกร sheh k'ai paˍ chaw yuˇ hkanˍ maˇ g'aˇ ve awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ nyi awˬ ha te maˍ laˇ ve hkaˇ suhˍ te maˍ laˇ ve chi nyi sha laˇ nawˬ, nyi sha jaˇ, laꞈ sheh hta piˇ cawˇ laˇ, hta piˇ cawˇ te te yoˬ k'oˆ ve ceˇ chaw nyiˇ ha hpaˇ ve. Hk'e k'o nawˬ hui a htoꞈ ma te laꞈ sheh maˇ hta ve le. Chaw nyiˇ ha hpaˇ mui a ve leh ngaˬ teˇ g'aˇ maˇ hta kaꞈ shu chi ma maˇ hta laˇ k'o vaˬ hehˉ dawˇ leh maˇ hta k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ oˇ hk'e te dawˇ leh maˇ hta ve law ceˇ teˇ g'aˇ kaꞈ laꞈ sheh hta piˇ paˍ maˇ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui awˬ to te cawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ to chaꞈ nyi cawˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui chaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ to g'uˇ suhˉ gu ve maˇ heˆ leh shu te piˇ shu hta hehˉ shu te hehˉ k'oˆ leh ngaˬ hui oˇ hk'e te dawˇ k'ai chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi haˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw daꞈ la tuˬ ve chi haˍ ve yoˬ. Shu maˇ te sheˍ kaꞈ yaꞈ piˇ shu htaꞈ nawˬ taˇ chiˇ nyi sheˍ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to nyi. Choˬ kaˬ lo awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ leh a. Nawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ leh a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi, nawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ oˇ aˉ hk'aw chehˇ ve le a. Nawˬ k'oˆ chehˇ ve chaw oˇ ve hpaˇ teˇ g'aˇ yaꞈ nyi chaw oˇ ve nawˬ geh awˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la ve teˇ g'aˇ leh a k'oˆ leh, Yeˍsuˆ a chi hk'e maˇ te na, ngaˬ leh a k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ loꞈ la leh yaꞈ nyi hk'e oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve yaꞈ nyi hk'e pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ haꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ haꞈ hawˉ lehꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ haꞈ suh tuˬ te laˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Nawˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o naˉ, ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve chaw laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ ve chiˇ aꞈ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ cawˬ ve tehꞈ Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Chi hk'e law k'o haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve htaꞈ te gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Hk'e law k'o ngaˬ hui Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh pawehˇ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve chi, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo suh ve pawehˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ lehˬ a, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ paˍ. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ maˇ g'a-oˬ le. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ maˇ g'a-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ chaw awˬ to, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to hk'a biˇ pfuhˇ lehˬ, nawˬ huiˉ ma geh chehˇ-oˬ maˇ heˆ pa taw leh, Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ huiˉ ma te maˇ g'a-oˬ leh ca chiˇ hawˉ piˇ kaꞈ shu maˇ heuˆ-oˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te k'o, bon yehˬ awˬ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ la ve Yeˍsuˆ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la ve, pawehˇ cawˬ caˇ ve hk'aw ngaˬ hui loꞈ la ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ve le. Awˬ liˇ cawˬ ve ceh ngaˬ hui te ve. Awˬ liˇ cawˬ ve hk'e ceh ngaˬ hui te ve. Bon lawˬ la k'oˆ kaꞈ awˬ liˇ cawˬ ve hk'e ceh ngaˬ hui te ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e mawˬ le. Hpu g'a-oˬ k'oˆ law k'o hk'e le, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ ca sheˍ kaꞈ hpehꞈ ve. Hpu g'a-oˬ k'oˆ law k'o, bon kanˉ maˇ te sheˍ kaꞈ hpehꞈ ve. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ ve a loˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma te g'a dawˇ leh, dawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ leh, oˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ tuˬ ve htaꞈ, oˇ ngaˬ huiˉ ma ve kanˉ htaꞈ, oˇ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ htaꞈ, oˇ ngaˬ hui k'ai tuˬ ve htaꞈ, oˇ ngaˬ hui te tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ca dawˇ nyi chehˇ law k'o, ngaˬ hui te gaˇ ve ngaˬ hui te tuˬ ve oˇ ve yoˬ leh Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ chehˇ ve. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le ngaˬ hui chiˇ baˬ chehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui loꞈ la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma naˍ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui chaw hk'aw chi ma ma hpoˆ meuˇ-a ve, ngaˬ haꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ paˍ, ngaˬ haꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ, ngaˬ haꞈ chiˇ baˬ laˇ tuˬ ve ngaˇ g'aˇ cawˬ, 10 g'aˇ cawˬ k'oˆ laˇ law puiˉ law k'o, nawˬ leh-a, ngaˬ leh-a, a shu yawˇ awˬ to yawˇ ngaˬ laˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ nyi tuˬ ve, ngaˬ laˇ k'oˆ law k'o, ngaˬ meh choˬ kaˬ lo meuˇ-a kaꞈ, oˇ hpu g'a tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ meh choˬ kaˬ lo meuˇ-a kaꞈ, oˇ ngaˬ kanˉ te tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ meh choˬ kaˬ lo meuˇ-a kaꞈ, mvuhˇ teˇ kaꞈ k'ai tuˬ ve dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ law k'o, nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le ve. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ tuˬ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi pawehˇ cawˬ caˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'a leh, ngaˬ huiˉ ma ve awˬ to G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to chaꞈ nyi tuˬ ve. Yaꞈ sheh bon kuˬ hkawˇ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Caˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ to maˇ dawˇ nyi maˇ chaꞈ nyi leh caˇ ve law k'o, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw caˇ ve law k'o, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ to chaꞈ nyi tuˬ ve chi loˍ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve chi Yeˍsuˆ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ laˇ. Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ nyi ma maˇ sha ve awˬ ceuˬ, venˇbaˆ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh yawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ la law k'o, maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw, maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw, maˇ hawˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui pawehˇ caˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e law k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Caˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ suh k'ai peuˬ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o pawehˇ caˇ ve maˇ keunˍ keunˍ te ve pa taw leh, chi hk'e law k'o yaꞈ nyi keunˍ ve awˬ hk'aw pawehˇ caˇ ve hpehꞈ tuˬ ve, keunˍ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ teˇ g'aˇ meh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ hawˉ lehꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ teˇ g'aˇ meh Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve le. Ngaˬ teˇ g'aˇ meh Yeˍsuˆ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh a, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, a htoꞈ ma te leh Chaw kaˬ lo nyi nyi awˬ leh meuˇ hpawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu aꞈ chiˇ aꞈ piˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ aꞈ chiˇ hawˆ lehꞈ paˍ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ maˇ paw la ve law hk'e k'o, yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ awˬ pon daꞈ leuˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ paw la ve law hk'e k'o, a loˬ, ngaˬ lehˬ kanˉ chi te maˇ biˇ taˍ law mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ te ve kanˉ oˇ ve Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yawˇ maˇ paw la ve law k'o, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ paw la ve law k'o, daꞈ leuˉ ve yoˬ k'o. Hk'e k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh, G'uiˬsha maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha maˇ keunˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ hk'aw ngaˬ hui loꞈ la tuˬ dawˇ law k'o, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ tuˬ le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ paw la ve law hk'e k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma caˇ laˇ e maˇ awˬ hk'aw maˇ chehˇ ve law hk'e k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ maˇ te ve law hk'e k'o, daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ tuˬ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve le. Yeˍsuˆ ha lehˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ maˇ heuˆ gaˇ ve, Yeˍsuˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi dawˇ g'a tcuh gaˇ ve, ngaˬ te chehˇ ve chi meh Yeˍsuˆ k'oˆ ve daꞈ leuˉ ve maˇ heˆ ve law vaˬ, mehˬ maˇ paw la k'o daꞈ leuˉ ve law vaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law vaˬ tehꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi yawˇ dawˇ nawˇ la. Oˇ, Yeˍsuˆ a, ngaˬ yoˬ k'oˆ ma, nawˬ ngaˬ ca chiˇ hawˉ lehˬ a ve ngaˬ ca oˇ ve paw hkuˇ laꞈ sheh k'awꞈ ca chiˇ keu a ve k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ leh dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ mawˬ. Hk'e law k'o yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ nawˇ leh dawˇ nyi leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi leh g'aꞈ te chehˇ ve law k'o, dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui a le haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui a awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve, dawˇ hpfuhˆ tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma maˇ cawˇ ve ngaˬ hui maˇ te tuˬ, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te tuˬ, ngaˬ hui awˬ to cha kuiˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo venˇbaˆ hpehˇ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mvuhˇ haw awˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh yawˇ piˇ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a yeˇ maˇ te chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui nyi ma ngaˬ hui a loˍ ngaˬ hui hpu shi mawˇ jeˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma kaꞈ teˇ g'aˇ laˇ. Oˇ hk'e hpehꞈ law k'o leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma lehˬ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ maˇ peuˬ daꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, lawˇ hpaˇ uiˍ ve, oˇ ve heuˆ gaˇ ve, hpu g'a gaˇ ve, hpu aꞈ shiˉ lai puiˉ ve, awˬ laꞈ g'awˇ awˬ moˍ hk'aw yawˇ htaꞈ hpu haꞈ shaˉ paˍ te tcuh kaꞈ laiˉ pawˆ yawˇ hpu hk'awˇ yehˇ ve k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Laiˉ pawˆ yawˇ hpu hk'awˇ yehˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ shehˆ chi htehꞈ ve shiˉ lai ve pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ ca chiˇ hawˉ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hpu shi aꞈ ceh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ law k'o kaꞈ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ kaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hk'e le hpehꞈ k'ai la ve htaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Shaꞈ teꞈ te tuˬ loˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ dawˇ nawˇ tuˬ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui a shu awˬ to htaꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu awˬ pon maˇ heˆ, shu awˬ lawn maˇ heˆ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ mehˆ, ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ. Caˉ leh awˬ hawˉ pawehˇ caˇ ve chi awˬ hk'aw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pawehˇ caˇ ve hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai teˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'oˆ le, hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ leh k'oˆ ve, chi ve lehˬ ngaˬ awˬ to yoˬ k'o, kawˆ yuˬ leh awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ piˇ teˇ htaˇ chi ve lehˬ ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ pawehˇ caˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ chaꞈ nyi peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve. Caˉ leh awˬ hawˉ ka naˉ 26 awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'aw yaꞈ e law k'o le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ leh pawehˇ piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na nyi mawˬ tuˬ loˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve nyi mawˬ tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ chi taw taw cawˬ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ponˬ tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve chi ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ huiˉ ma htaꞈ G'uiˬsha chi taw taw haꞈ leh, ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ chi taw taw haꞈ leh te laˇ-oˬ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ awˬ pon hk'aˬ hk'e k'awꞈ te piˇ cawˇ le. Chi hk'e ceh tiˉ te k'ai chehˇ a veuˬ laˇ. Chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ a taˍ yoˬ laˇ. Chi hk'e ve a nyi hk'aˇ suh chehˇ-aw laˇ. Oˇ, Yeˍsuˆ kaꞈ ngaˬ haꞈ leh chi taw taw te laˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tehˉ ve ceh maˇ heˆ, yawˇ ve a shaꞈ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e ceh te chehˇ tuˬ ve keuˬ a leh a, dawˇ nyi tuˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ha lehˬ ve, yawˇ pehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ tehˉ leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ yawˇ ca hkanˍ pfuhˇ la ve, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ nawˬ huiˉ maˬ awˬ pon chi taw taw chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh te laˇ ve ngaˬ huiˉ maˬ nyi mawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, cehˇ ceh tuꞈ hkanˍ ve, cehˇ ceh shu k'oˆ laˇ ve, cehˇ ceh nyi ma maˇ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ kaꞈ, ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ maˇ te leh hpehˇ baˬ veuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, oˇ yawˇ htaꞈ chi taw taw hpeh tsuhꞈ leh jawꞈ keu laˇ tuˬ law, laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu laˇ tuˬ law, kawˆ jaˇ htaˇ shu co lonˉ chu chu htaꞈ laˇ tuˬ ve law k'oˆ leh, kawˆ jaˇ ma nehˬ chi hk'e law k'o ngaˬ kaꞈ maˇ te-oˬ, laꞈ ka hk'oˆ maˇ suh k'oˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ g'uiˇ taˆ e laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e maˇ k'oˆ leh hk'a maˇ tuꞈ hkanˍ kaꞈ, yawˇ hkanˍ yuˬ leh nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ to, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ te laˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ tuˬ ve te g'a g'a le laˇ. Shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a le laˇ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve kaꞈ nawˬ shu k'oˆ laˇ ve htaꞈ hkanˍ g'a le laˇ. Nawˬ te g'a k'o aˉ ha lehˬ le laˇ. Yeˍsuˆ kaꞈ maˇ ha lehˬ ve htaꞈ k'o maˇ te law laˇ. Yeˍsuˆ ha lehˬ ve htaꞈ teˇ g'aꞈ te laˇ law hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a taˍ vaˬ. Pawehˇ caoˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi mawˬ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ pawehˇ piˇ taˉ laˇ ve, chi htaꞈ caˇ leh dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ, ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ dawˇ nawˇ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw leh pawehˇ caoˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui chaꞈ nyi peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw yaˇ ngaˬ hui taˇ chiˇ nyi. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ngaˬ hui g'a taˇ va. Awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw ngaˬ hui taˇ ha lehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ha lehˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chiˇ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui mawˬ cehˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'aꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Pawehˇ caoˬ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ htaˇ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ ngaˬ maˇ dawˬ. Yaꞈ nyi co-e hk'a gaˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ lawˬ-a ve k'o teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ tuˬ ve hk'e lo k'oˆ gaˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ teˇ g'aˇ le le awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ chaw awˬ tehˬ awˬ na miˬguiˬ hk'oˆ maˇ heˆ law mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn G'uiˬsha gu teh laˇ ve awˬ ti a k'ai tuˬ ve law vaˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ laˇ chehˇ-oˬ ve k'o, chi pa taw leh teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui g'a hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma taˇ i, nyi ma taˇ luˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ lawn yawˇ geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ yawˇ lawˬ laˇ k'oˆ chehˇ ve, maˇ dawˬ sheˍ k'oˆ chehˇ ve, yawˇ maˇ dawˬ k'oˆ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ maˇ heˍ le. Yeˍsuˆ awˬ maˇ heˍ. Yeˍsuˆ heˍ baˬ piˇ leh Peˍtruˆ hui ngaˇ ca leh maˇ g'a g'a k'ai k'oˆ mawˬ laˇ. Maˇ heˆ vaˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh Peˍtruˆ hui ngaˇ ca ve pa taw g'a jaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ maˇ heˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chi hk'e hk'a dehꞈ hpehꞈ hk'a dehꞈ te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ g'a k'awꞈ dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ maˇ dawˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, pawehˇ caˍ caˇ ve teˇ pawˆ le le nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ ve awˬ g'aˇ g'a tuˬ ve dawˇ nawˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na chehˇ kuiˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ gu teh taˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ tehˬ awˬ na g'a chehˇ tuˬ ve law mehˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ g'a leh shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw a shaꞈ g'aˇ hteꞈ te tuˬ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi pawehˇ caˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ e ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ htaꞈ chiˇ hawˉ leh tuˬ ve nawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ le. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ ve oˇ ve saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ leh a tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ na piˇ ve le. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ, Nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yoˬ ngaˬ chiˇ aꞈ tuˬ ve, ngaˬ chiˇ aꞈ paˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve, ngaˬ a loˍ maˇ te, a yiˇ maˇ te laˇ ve, ngaˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ te leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ te leh ngaˬ maˇ shawˍ maˇ caˆ te laˇ ve, nawˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo pawehˇ loꞈ e ve teˇ htaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ nyi leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ mawˬ cehˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ la tuˬ, peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve gaˬ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ leh k'awꞈ loꞈ e veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le.